Ma arvan, et kui inimene ei ela ja ei tööta loominguliselt, siis ta on nagu üks mõtetu tuim masin või mõtetu tuim olend. Igasugust tööd siin elus saab teha loominguliselt. Ka koristaja saab olla loominguline, mõtelda, kuidas ma paremini pühin, vaadata eemalt, katsetada vahenditega, katsetada lappidega. Kirjutusmasina töötaja kabinetis, seal büroodes saab olla loominguline, pakkuda uusi lahendusi, rääkimata siis kaunitest kunstidest, muusikast ja kõigest muust. Et kui keegi ütleb, et mul on igav töö või mul on rutiinne töö, siis see on iga ühe enda häda, et ta tegelikult ei... Inimene leiab endale vabandusi, miks mitte olla loominguline.